Imphal West District Police Commando personnel sing ngasi ayok office complex ta khulai thadokduna ngarang wangkhai tokpam laikai da thokiba thodok amaga mari leinana yaningdaba phongdopagi khongjang changsinkhre hairi ngasi khulai surrender tokbagi khongjang adu ngarang Imphal West District Police ki additional SPM Amitpu masing yamlaba masak khangdaba khulai paiba singna mayumdagi faraga amadi mayumda thamba lanai gari singda nongmai maru round kaya kapsinduna akai atoi thogan kiwa thodok adugi mayokta yaningdaba phongdokibani hairi commando personnel sing aduna hairi badi makhoida kanagumba khulai paiba singna khut tharaklabadi makhoisu khut hanba yahangadabani haibasini ngarangi thodok aduda additional SPM Amit sokpadagi ras medicity da pukhatuna layengkhe atopa miyoi ahum amasu ngarangi nongmai kapagi thodok aduda asok apan nangbadagi Jenims Hospital da pukhatuna layengkhe Ngarang midang Imphal West District Police ki additional SP Operation Morang Team Amitpu masakhang daba singna faruba amadi commando personnel kharabuna furambagi thodok adugi matangda manipur lenga nga thabak amata lokhalak tababu yaning daba phongdoktuna chingya da khungakpagi thodang loramba commando sing khun thadoktuna hanakhrei state force sing hanakibadagi miyami paiba poknari hairi Imphal East, Imphal West, Thawbal, Bisnupur amadi Kakching district sing da mathau tawriba commando sing khulai thadoktuna mathau tawba lepkibaga loinana mafaudam tumukhong moirang purel amadi nungbrang yauna maikei adomda ahing nungthil leiduna khun singak lamba Imphal East district amadi Thawbal district ki commando sing mafam adu thadoktuna thoglakibani hairi hiramasigi matangda nungbrang tumkhong lairembi youth club ki secretary ningthauzam Bobby Mitena phongdorakpada mamang chehi gi me ahum dagi kuki militant singna landarakli Basida Imphal East District ki Nungbrang Khunda State Force sing thambiduna miyam asi pungak senbirambani adubu ikhang khangaudana ngasi State Force sing lauthokiba asida miyamda mi paiba fawale haikhe khun asi chingani ki marakta leiba khun amani ngasi gi State Force sing hanakiba asida khunja singdi chenaba fawa yaure hairaduna Chingya da khun ngaktuna leiramba State Force sing lauthokiba asi maram jade makoina leiriba khun asigi mamang ching asida kuki militant sing leiri haibagi pau fange maramaduna State Force sing lauthok piganu ngasimak amuk hana State Force sing thabira u haina lengakta apil torakle mara paibi amana phongdorakpada mafam asidagi State Force sing hankiba asi khunja sing su khangna haudrei nupi angang singna mi paibana mafam marang khangdena chenare yamna wana leiramba khungang asida State Force sing lakpadagi khara safarabani adubu ngasi ikhang khangaudana State Force singna hanakiba asi karigino haina hangladuna lengakna miyam asibu nungsibiyo karigumba athuga matamda State Force sing thabiraktaba tarabadi khunja sing kadaida chatlu haibano haina su hanglaki Me ahumdagi maitai ki irang lana maram oirakanda khoi ki Imphal East ki manung channa leiba nongrang khulda State Force thamduna yawri mi paiba kohonduna matam khara leingai charagasa ngasi ikhang khangaudana State Force thokpa sida nunang phawi amadi leiriba khulsigi mong asi singani gi marakta leiba khulama oibana maram oirakanda ngasi miyam singasisu mi paibana maram oirakanda chenaba kya ama yawre maram aduna State Force thokkiba si maram singa chade hokjingmak State Force thabiro haina government mai kai dapi appeal tawjari Imphal scheme manung tan leiba nongbang khulai ba jaga asi yamna red zone loina leiba mafam oibana hoji hoji ikhang khangaudana State Force sing asi chatkirame akoi lekai na ayamba khangaudadana hoji mafam asi mi paina ba leiba ngamna de nupi angang sing mafam rang khangdana ko chen nare hoji hoji mafam asi chingani na kuki na khundaba chingani na koisalaga akoi hoji yamna mi paina han me ahum dagi mi paidana pakatana ki kaidor kadage habagi ngahak laita kapna dana ama amuk kapi amuk lepi amuk ngahak laita sumana yamna wana leirambasida karigino ngasi ikhang khangaudana State Force singna thado maga chatkibase hoji hoji yamna tuba pung ani ahumgi matamda sarkarna akoibu nungsibiduna ngakpi senbinabagi damak State Force sing athu matamda thabiro haina nolokna haijari